Dja pvanu, kwa udjimlifu wahao, wawaswili harumwa le banda la Arafa. Sasi, riswali ya dhuhuri ne lanswiri, zidarasa tsizo wazadisao, na renda harumwa ze dua. Mrongo shwaba shinu, nombele ye ntsi yahatru dua, nombele raisi wahatru dua, nombele ye sirikali yahatru dua, nombele Wakomori dua, ho udjimlifu wahao, ena pvanu ikao ndapvo walio. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye ndjema. Assalamu alaikum. Mi para ya Mane Tsale, mdjini Moroni, leo Buhanda, na kamtani dje hedji. Tsikamhara, uka heli ze ndrongoo nakamshia, na ona hadja, tsidja tsipasa ze ndrongoo totalement différent. Ngamdjo tsena ni inciter wananya hama ndami, mabani hangu, wanashe wangu, wafanye jitihadi, wadje, wadjambe expérience, wafanye expérience. Apvi tsena inde nguzo ya ntsanu yahatru, wadje waifanye en étant jeune. Parce que inu ndo mwisao hadisi, kapvatsi utambifu, ngarilao ndo, ngarilao ndo. Apvo ndo tsukari dja hunu Mina, séjourné hunu Arafa plutôt, pardon. Et ridja ngasina buffet à volonté, ngarilao ezi randzao. Et hama de ya msioni, ngarilao ezi randzao. Et etsi deni ya duka hale, alors, quand même, ma boîte, comme ça, c'est deni. Ndaono endjeza. Donc, ngani masiteo ni ya mdje, mdje mihedji, dani ndjema hadisi djisa. Merci. Ngamdjo endjeza mbapvi yapvo, so ndizo wananya wahamba, haukaya ribali ya mihadji udja pvanu, sha rangu djana rahadji, ye masihu, ye heli wahundra ze ndrongoo, hata pvanu tasi, wandru na wabaliya wadja wanipara wanu zisababu sayi, ipvale ya Arafa radwa mbwa djau na djau na djau ndayi, ye hunu ngarifanya opozi ridje rende iho, hau pvanu ndahunu. Sababu kaya namke makini, mlawe harara, ba pvanu ze ndrongoo rakaudo ziona, rangu 2016 zanditso badilisha leo, zikahudja inu top, pvanu hunu Arafa, sha inu top, inu Arafa ya VIP, inde mana waonao ze ndrongoo zinu, hauka washangaya rangu ze clim, rangu ye tente watsu wona gava, rangu opani ye buffet iliyo, rangu djana masihu hata na leo, hata mahazari za mbawe buffet ngiyo ya tasi yapvo, yapvo tsikandza ronese changement ikao ndo yadjiri, na ushukuriya Mwenyezi Mungu, directeur wahe hedji, na ekipu yahe, ze jitihadi ikao ndo wafanyao, naonesa ka haina wakati wapvira udziro, pvala ngapvodjao kheri, ngaromba Mungu Mwenyezi Mungu yadjaaliye ezi djao tsena, zikaye mdji mwa pvanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. يوم عرفة، نعم. يوم الكريم، نعم. يوم العظيم، يوم أفضل من أيام. نشكره ونحمده، ونشكر كل. جزاكم الله، جزاكم الله مدير عام وكله. نفرح جيدا. والله هذه سنة. كله تمام، كله تمام. ترتيب، ما في مشكل. إذا كان يريد النوم، نام. إذا كان يريد أكل شيئا، بالترتيب، الحمد لله. Apvo ngarishukuriya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pvanu raziona, rangu pvo, rangu radjanta upara, basi apvo zishukuriya. Zinu za Mwenyezi Mungu razidjuwa, ibanda. Sha zinu, arongwa, "وأما بنعمة ربك فحدث." Apvo lazima ridja pvanu, ha umakinifu. Rindjiya harumwa ze tente. Tranquille. Rimba hindru kutsa mindjela mahenu bo masihu ndjatsaha. Sha pvo tasi rindjiya, wananyasi, woniraka uhambilwa, amba wandru makini, wananyasi wa Sri Lanka, wananyasi wa Bangladesh. Rindjiya ritsanganya sina o rili shahula, hayi mwanda vunza hila kola i buffet ya kondini, tranquille dia kensi. Donc, izo ngarishukuriya zo, hata upara sa msenga sina 10 heures, ntsudjuwa lera lo wana pvasa pvanu. Ngasina 8 heures presque, apvo tapsa zinonge zinimba, ngarimiya Mwenyezi Mungu Ta'ala, zoka udunga tsena, ngazoka ndjema, ngwadja ndirifanye yaumu Arafa, ya umakinifu, ze dua zikubaliwa, insha Allah, na si ngasina makini, mana ba, ngona alama, ishara zonesa mana ngazoka za kheri, nizo nda zinu, kutsishiya kiyo hunu, kutsishiya mvura hunu pvanu, kutsushiya, apvo ngarishukuriya, ngarishukuriya, mana pvahadi pvale pungusa, mudja pvasala kahudja kawaswili, sha zilo hunu piya, hama haka pvanu. Apvo watukufu, embaki wa directeur wa dola, letsi kiyo la bure, mana, Mwenyezi Mungu Mtume salama rambi yamba, nambini, "فليقل خيرا أو ليصمت." Apvo zarongwa lenge ndrongoo za kheri, ngarishukuriya Mwenyezi Mungu, wamdjo kauziya pvanda, tawashuka udja ho tsena, ngaridjo kauzirongoa sha leo, siku, sharabu tu leo, usiku wa leo. Sha mdjo shirongoa tsena, pvo sha mtsana, pvo sha djioni, sharabu sha djioni. Ngarishukuriya. Assalamu alaikum. Ni amélioration zo ntsashi zindji hususwani harumwa ye Arafa. Ridja mwaha djana, ridja unu mwaha pvafanyisha mibadiliho mema. Apvo tu ngizo ndjema, mashallah. Sadjika zina zamba apvo kia. Hedji, wandru madja na mina pvanu, wadja mara 10 ungu, apvo ka kwadja paro na hedji ya mada yi, ndje fanya ondro, wanikwa nafasi ndji, wakati uno unu. Mimi wami, ka expérience ya mndru kungo safiri, sha hadja harumwa mkutano wa mada unu, wa ikao, wo urutsiro halisi wa organisé, ngamono kama nikwa nafasi harumwa hoteli, harumwa magari, harumwa shahula. Wasema la udzima lo wakamba tabu ntiti ya shahula sha, ika shahula sha ndasi wasi katika ujo organisé ngo, ndio ya Madina. Maka, eloteli, mashallah, mashallah, mashallah. Kana problème ndzima basi, essentiel. Apvo ngamdjo kayo problème ya sukari, bakisha sisi ni agence organisé, ze agence. Idja hupvapva, ngasi Arafa, munao, akungwa nao, akasi, isha ulagisho, baada ya ata, kama ile glasi ya inja paro waka, mala, mala, wa glasi. Na wandru wadjao, niko hudjao, hamba kale ndo handani, service zifanywawo, na service, na sama service ya maloteli, ya maloteli. Sha mimi sikala ya melongo ndzima basi. Na commission ya hedji, nifanya étape hii, wandjia ustaarabu. Ustaarabu ndjia, sha pvwabaki maiki. Ibidi zi agence ziformewa harumwa management ya ugérer wanadamu. Kana udjua, katsulinde commission dje djo organiser le tuka uhima mrondo. Hele tuka uhima mrondo tupashe saswe. Hele tuka uhima mrondo tupashe le bisi. Yo nde ze problème zilio pvanu halisi. Ikao nge menya uzi hazi zinu zafanywa pia. Ngapvo wapvatsudja le shahula shinu. Ako kwatsushinda, ushindana na wandru. Kaudjo. Bono sisi bakatomu sizo ni ngari djao. Ehe, yo nde harumwa esaswe le. Donc, yo wana ndrongo watiti kao. Mi pvamuhambio, Président Fatahu. Député Fatahu, Maire Fatahu. Ngandza mndru enda hedji ya former wantru ndraru, ntsu ntsanu, hama Malaisie, hama Indonésie, Comores. Bekwa pvatsuka charge, ya utuhele ujibalia. Ngapvo ndrongo ya saya, ni nese, ya. Wandru wadjiwaza kamba nga représenter we Comores. Ngapvo wandru wadjibalia hapa namna indrwadji. No hama kwatsu wenda. Sha, kwadjaonesewa heli ya ujibalia. Ilazimu information iyo ifanyiwa. Nge mndru yarohe ne passeport yahatru, ele tengweni. Wassalamu alaikum. Alhamdulillah, sisi ngasina bahashi kila misali, mwazi ya ibada zinu, nje zinu kadja porosi. Haka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harambia, "Amma bi ni'mati rabbika fahaddith." Inu wakati waona neema, amanda zinu, na mfano mwa zinu, nge lazimu uzambe. Yaani, kakadja zamba, apvo nifanye khiyana. Ili Mtume harambia ukaya, "Man sana'a ilaykum ma'rufa." Eni mndru yamfanyani ndjema, yamrendeni zema, fakafi'uhu, na mumlipve. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu, eka kamdjaona za humlipva, fad'u lahu bil khair, na mdombele Mngu dua. Wontsi ambeni hadji leo, ukayi daula ni ombilwa dua. Wontsi ya agence nationale ni ombilwa dua. Ngandzi ya itrendeya, idjo wanazidja nekawo yapvo waifanyao hazi, ukaya. Wa fi dhalika, mfano mwa zinu, kati mfano ziona sena. Wage, yotsi mujamala, Warabu wamba mujamala, yotsi mavumizo ya bure. La, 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 la. Izo nde za kweli. Ukaya ridja, walillahi alhamdu wal minna, ngasina buffet Arafa, karidja pare wona. Arafa hu mndru tsotsa mbe mndru yale randzi, na kopo ya madji. Ompaka mndru arohe pvondze, mbe nda domia, leo kartsumia, leo ngarilawa isho ratowa. Sha hale mndru ado enda ye mia madji pvondze, ye mia dziwa pvondze. Kedja kana tajiri Mkomori, wala maskini Mkomori, sha sontsi pia rika udone remia, emba kafe, remia. Leo ngarilawa isho ratowa. Apvo ngarishukuriao wandru waritrendeya, harumwa ze ndrongo zinu, randzi daula kamili, nano wandru ikao Mwenyezi Mungu hawanike jukumu inu, ariwaombelea dua ndjema, Mwenyezi Mungu yawanike biswara, na sibatu simi hadji radja hunu, na sira wabalie, Mwenyezi Mungu yarihakikishe, rilekeze ze nia, rifanye amali ndjema, Mwenyezi Mungu yadjaanlie pvendo, maulud sakim, wa shukran, barakallahu fikum. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, shukran lillahi, ngari wasili hunu Arafa, hata roha djana ya Makkatul Mukarrama. Roha rangu hapa kiri, mabisi yandiso roha rangu magharibi. Wasili hunu Arafa, alhamdulillah, le bisi la mwiso, rikandami, riwasili hunu manongo za minuit. Sha alhamdulillah, rishindo riparisa place, sontsi pia, ridjia, rilala sontsi pia, alhamdulillah. Rundu mba hindru masiya, wakale heliyo, besha ndo wadja walemewa, shikula shikaya. Hata shibaki hunu, rili sontsi pia, owashinda wadjuha, washindi wali, ngapvo watsushinda wadjuha, bien sûr, hakuwa msafara, waka cortège ndziho ndziani, itsongeza wo, walemewa washinda wahala. Sha alhamdulillahi, washinda wadjuwa, shibakia, ukana amba kadjala, uka kashile kasha, alhamdulillahi, shidojo. Kwa bota asiri sali asubuhi, sanzi pia, wadja, munu wa, wa sihunu, wosona. Za kudja hamu iso, wadja wile chai, za zingi zo pvanu, ngarandzo wile chai pvanu, alhamdulillahi. Kapvatsi zazidi, kapvatsi djuwa mwange mwadike, nge grabu, kapvatsi djuwa mwa hafu, kapvatsi djuwa mwa adjawa, alhamdulillah, shukrillah. Jusqu'à maintenant, alhamdulillah, rombo Mungu nda wadhuhu, toka tisa ibada. Rike, hena mndru ngena zemvu zahahe, haukaya, alhamdulillah, shukrillah. Raka taparisa kayo, kayo, ndio nziro, hau Mungu critique, alhamdulillah, shukrillah. Zomba ze ndrongo, zo baraka. Ni mwahanga wa shashima. Shashima, surtout restauration ya Maka, na hunu. Ni l'hôtel. Yaka udja tande ya restauration ni l'hôtel. Yaka udja tande surtout da hunu, fada ya restauration. Wazo ya ulikuwa shahula. Mweze hema, mapati, mapati, ndo majalia. Zinu ngo pia ngizo. Yaka dessert. Dessert za glasi, na, ngo kama pomme, na, ama, ndasha, leo. Nje, za mtu congélateur ya. Kama shukuru ya, kama nguze na nguze. Ni mwasodo nje za wema. Kwa zale shau. Ya, idi ndjema, wao wananyasi walo iyo, na sio. Kwa swale idi, wonge, yo, mbaraka, sari, kutekeleza, ya, pvanu, sana muda chio. Nombe ntsi ya kudua, ne raisi wako, nombe dua, le ntsi djo ya ukwanga, inshallah. Mwenyezi Mungu na ibariki, abariki raisi, Mwenyezi Mungu amtukuze, le djo, ntsi djo tukuze. Watsina kaza raisi atukuziwa, apvo ntsi kena hona, apvo lazima raisi waye atukuziwa, kwa tukuziwa na sima raia, inshallah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hamdani na tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yariwasilisha usiku mtukufu wa mada unu, usiku wa Arafa, kama ridjihundrao zinyakati zinu harumwa le bangwe la Arafa. Haizo, hada nyukana Mwenyezi Mungu, yari, hanana moa, tariwasili usiku unu. Wadja uri onese ze juhudi, za undo zatekeleziwa no wananyasi, mwatshende ya commission ya heji na umra, ikao itshelelwa ni mkizi mbele mwananyasi ya Abdul Fattah. Ikao, amfikiri ukaya, wakomori wamba laysa al-khabar kal-ayan. Yaani, pvanu mwambo hadisi, sha mndru kaenshi hadisi, yaani, ze ndrongoo leo, hakika, ngarombo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ritsidjereme tsitsu. Mana, fikiri uka Mwenyezi Mungu haribarikia, mwaka unu, alhamdulillah Rabbil Alamin, wadja waribariki mayabira, rienshi expérience zindji, Mungu harienshi expérience kongo exceptionnelle, wakati yaenshi mayabira. Na zile ze fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nane ze roho ndjema, za wema, kwa maana ikao ndo wazitende ya ze ndrongoo zinu, watsongeza zake, zisahilishi hao. Na omba Mwenyezi Mungu ya ukaya, imahidjao, inshallah. Riendjeze, udjuma pvanu, ze ndrongoo zendjeze udjuma pvanu, zendjeze dingoni, na Mungu apvendze, walo Komori, wake hamwa umakinifu, inshallah, wadjo kaya, imi hadji mwa enshiyo harumwa hawa ya amani, hawa ya utulivu, basi unu Arafa, ngamdjo ka unu wakati wa joto djindji sha, dispositif zirengwa pia, za ukaya mhadji yaenshi harumwa hawa ya amani, usalama, ze climatisation, nano ka mhadji ya me madji mendji, ya jo, ya shile shaula shema, ili yake harumwa condition ndjema, zo permettre yafanye ila ibada yahe namna yastahiki. Haizo ngarombo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yabariki entsi yahatru, madhwamana wa بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد. أما بعد، watukufu wa Komori, ikao ndo mridungao heze ndzia zahe mitambo yinu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Handani, tsitrende tsishukuru ya Mwenyezi Mungu. Sha ambese, nge lazimu tsena, mdjuma apvo rishukuriye, warumwa wahe ikao, riya wapveha hamwe ardhu yinu. Wadji warirende ndro, wadji waribaliye ndro, warifikiriye ndro. Amina, mtsudjuwa maha mingapvi ngamdjo ne hedji. Izo, izo nao leo, karidjaparo ziona, alhamdulillah. Apvo nge lazima ritriye ushahidi, na Mwenyezi Mungu hamba ukaya mtrume, warona maiti handani ngendao, wandru wadjusiza ukaya, ola mndru wa mbepvoni, mtrume hamba wajaba. Warona ya pvili tsena ngendao, Ola mndru mndru ni wajaba. Maswahaba wamuzisa ka bo mtrume, epvanu heni zahamba ngotsuamba wajaba. Amba nde namna iyo esaya, wanadamu ala al-ardh wao nde mazahidi wa Mwenyezi Mungu. Apvo nge si nde mazahidi wahe owenyi ufanya hidima inu harumwa ardhu ya Mwenyezi Mungu, apvo nge lazima ritre ushahidi ukaya ze ndrongoo ikao ndo rizono mwaha unu, rangu nde maha na nditso hedji, inu mdjo subuti na beka yo mdjumwa inu raha karidja hedji. Apvo nge ngamrengo shahada shinu, niombe handani ye ntsi hangu dua. Rombe yo mme ya dua wahe ntsi yahatru. Mwenyezi Mungu yabariki ntsi yahatru. Mwenyezi Mungu yabariki Mamlakatul Arabia Saudia. Mwenyezi Mungu yabariki wafaume wahatru. Mwenyezi Mungu yawanike ilham, yawanike biswara, warumishihe ye ntsi ha ustahi mipaka ya Mwenyezi Mungu, nano warumwa waho wafaume, ikao ambese katse no handza nifumbuwe le dzina lahe mwanama Fatahu, ambese Mungu djo na ukambese ndapvo yakamile mwananya, mwandzani wangu, sho pvahanu zadja pvanu, lazima rambe za kweli, ritre ushahidi, ili eka rihundra nene Mungu wahatru, dje rihundre kaya ramba, ritre ushahidi, harumwa ze neema ikao ndo Mungu yarifanyiliya. Pvo nge ngamrengo shahada shinu, nredjeyi ha mara ya pvili, niombe awalan ye ntsi yahatru dua. Rombeye umma ya dua. Rombeye iktisadi, yaani nde ekonomi yahatru dua, esa iyo ndo mshindzi wahe maendeleo yahe ntsi. Mungu yatukuze o msomo wahe ntsi yahatru, yatukuze o unono, yatukuze ze infrastructure. Mwenyezi Mungu yaritiniye upvamwedja harumwa ye ntsi, Mwenyezi Mungu yadjaliye ema wandru ikao ndo warifikiriyao. Esa ya mi tsodo hamba ukaya mabaki yanga o mayili, ngapvo ema privé. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwezi Waislamu watukufu, kwezi Wakomori watukufu, ikao wadjihundra wo harumwa le bande la Arafa, no wadjihundra wo masiwani, no wadjihundra wo mwezi ntsanantsa zahe dunia, kheri na baraka na unono na maesha mema na maesha mendji. Lidja usiku ikao wandru pia wakaulinda, Maislamu pia waulinda, no damu le bande la Arafa. Hatuna ushukuru ya Mwenyezi Mungu, ya ukaya riwasuli pvanu, wandru 850 waho Wakomori ikao ndo wadali ya udja pvanu, kwa ujimlifu wahao, wawaswili harumwa le bande la Arafa. Sasi, riswali ya dhuhuri ne lanswiri, ze darasa tsizo wazadisao, na renda harumwa ze dua. Ngamrengo shahada shinu, nombele ye ntsi yahatru dua. Nombele raisi wahatru dua, nombele ye sirikali yahatru dua, nombele Wakomori dua, ho ujimlifu wahao, ena pvanu ikao ndapvo waliyo. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye ndjema, harumwa ye ntsi yahatru, harumwa ye miyo yahatru, harumwa hena namna ikao ndo ridjoka utsaha, ili ye ntsi yahatru ike mongoni mwa ze ntsi ikao ngadjo vumbulwa ha undru. Ndapvo ntsina ukana ndrongoo zindji zahamba pvanu leo, kabisa nishukuriye e daula yahatru. O mdji wahatru unu, mana pvatsina utartibisha eze ndrongoo zinu, o ujimlifu wahao, ntsuamini karitsushinda riwaswili, yapvo rawaswili usiku wa leo. Yapvo ye makalima ngadjo hudja, sha pvanu ridja ka wakati wa dua, yapvo karina ukana ndrongoo zindji, kado, ranyi mlo iho, rwalo pvondze, rasi rilo hunu, rihale mandzo usoni mwa Mwenyezi Mungu, ye ntsi yahatru ibasa wadi wontsi, madhwamana wahatru, wake madhwamana ikao, o Wakomori, ngwadjuwa ukaya, ngwadjo hima, washukuriya, ye mahari djao, insha Allahu Taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.